başlasın. Sorunsuz kayı topal insana benzer alır. Ben bu oğlanın haklıydım. O da gönlüm. Nice belaya bulaştı. Lakin her kuyudan çıkmayı da bil. Bu sefer de dönüp gelecek derdim. Hiçbir bela ondan balık edemezler. Lakin kardeşim bu sefer uçmaya vardı. Bu sebepten bundan gayrı onun evladı bizim evladımızdır hatun. Sen de Halime'ye iyi bakasın. Merak etme Esin Bey. Ertuğrul Bey'in şehit oldu. Ölümün en şereflisi nasip oldu ona. Kayıp bir an evvel toparlanmalı. Her çadırda bin acı vardır. Sen hakimiyeti sağlamazsan herkes tarumar olacak. Biz iki oba birleşsin deriz. Bu sayede birkaç bahar nefes alırız. Şimdilik bundan gayrı yol yoktur. Lakin birlik olmanın da başka müşkülleri vardır. Ne gibi? Toduruk Obası aslında beysizdir. Korkut Bey'in ihtiyarlığında Aydoğan'la bahar yaşama sevdasına girmiştir. Aydoğan yavaş yavaş o tanrı hakimiyetini ister. Tuğtekin'le arası açık olsa da zamanla onu da gölgesi altına alacaktır. Allah Allah hatun. Bu kadar başımız varken bütün bunları nasıl gördün? Benden demesi Bey. İttifak ettiği dostlarını iyi tanı ki ayrılık vakti geldiğinde en büyük düşmanın olmasınlar.
Kalbe açıp hiç gün yüzü görmedim. Üstelik Ertuğrul'un ölümü acısını kalpleştirdi. Sen demez miydin baba? Biz göçer Türkmenler atımızdan kendimizle beraber ayrımızda dışarız diye. Erman'ın ölümüyle bir an oldu. Üstelik hala onu öldürelim bulandık. Oğlum canını alan bin defa öldürmesin. Nefes bana haram olsun. Gel hatun gel otur şöyle. Sen bu işleri bırak artık. Kendine yardımcı bir hatun. Var olasın beyim. Ben de ne vakittir bunu düşünürüm. Gündüz kilimal yapıcılar, akşam da oturan işleri. Ay kalmaz. Yarın böyle bir karar verin. İki olmayı bireyle ilimlerim. İşler nasıl verecek? Annenin idaresini kayılara bırakalım. Onların erleri Moğollara bile dayandı. Bu bana git diğer meselelerde de bizim beyle ilgilensin. Eyvallah. Rahmetli anam derdi ki, bir karar verecek olursan her daim zor günleri düşünesin. Erlerin işine karışmak bana düşmez. Lakin eğer iki oba arasında bir olur ise o vakit alplerin gücünü elinde bulunduran kudrete sahip olur bilesiniz. Sen ne istersin? Demek isterim ki alplerin başına sen geçesin. İdaresini sen tutasın. Olasın ki fitne gününde başımıza iş açılmasın. Sana süt getirdim evlat. Kana kanayı kesin diye. Sana Fil suresinin hikayesini anlatacağım evlat. Minicik kuşların kocaman filleri nasıl yendiğini anlatan sureyi. Asırlar önce zalim Ebrehe Mekke'yi yerle bir etmek için bineği fillerden oluşan bir ordu hazırlamıştı. Ebrehe yola çıktığında tüm Mekke ahalisi korkudan dağlara kaçmıştı. Ebrehe bu kocaman ordusuyla Mekke'ye doğru yürürken birden gökyüzünde ebabil kuşları belirdi. Bu aslında
Gökbilteyi üşütmeyecekti. Hep gidecek ama geri dönecekti. Biz ayırdı Hak'tan. Her tarafında öylesine görmeden şehit düştü. O da gayrı mavi gök çöktü. Yağız yerde gitti. Kayının kılıçları artık kınanıp paslanacak. Toyun da sahip olamayacak. Biz bırakmaz tatlılık. Bize tam bırakmak yakışmaz. Bundan gayrı uçağında nefes aldığı bir yerde var andır. Öyle demeyiz Halime. Herhalde bunlar da Rabbimdir. Biz mani kullarız. Mevlam sizi cennette biliriz. Cennette bir olur muyuz saçın? İnşallah Halime Sultan. İnşallah. Halime sen nasıl? Halime bundan böyle gönül obasında acı saracak abi. İnşallah tez vakitte toparlanacak. Peki sen nasılsın Halime? Ne bir damla gözyaşı, ne bir gün yaz. Obam huzur bulana kadar acaba aham dağlara gömmek düşer bana abi. Allah'tan dündarına yiğitleriyle bu acımızı görmezler. Beylerin ne dedi? Doya davet ettiğini söyledim. Memnuniyetle geleceklerini söylediler. Eyvallah. Aklında ne var abi? Geçen yaz beni de obama saldırdılar Halime. Çok kaybımız oldu. Sürünün de yarısını alıp götürdüler. Kolumuzu kanadımızı kırdılar. Bizim de belimizi kırdılar. Lanet olasıcalar. O kış ikimiz için de çok zor geçecek Halime. Doya misafir olmamızı bu yüzden mi istedi? Sadece misafir değil. İki obayı bir eyleyelim derim. Oğullar kökümüzü kurutmazsa bu topraklarda son kışımız olacak. İsterim ki iki oba ek vücut olup zor olursa bu kışı atlatın. Bu sözlerine kayınlara hazır olursun abi. Lakin o bandaki beylerin, fakir, yaralı ahalim bu işe ne der? Kışkırtı da. Bizim sizinle paylaşacak acımızdan başka hiçbir şeyimiz yok. Oğuzların en iyi bile sizde Halime. O bile hayırlı bir işe vesile olmanız için yeter. Toyda bunu dile getireceğim. Bilesin istedim. Eyvallah abi. Hayırlısı neyse olsun. Beceriksiz herif. Senin yüzünden atım sakat kaldı. Beyim, ben demirci değilim. Elimden geleni yaptım. Affedin beyim. Beyim. Hayvan affedin. Hem vazifesi olmayan işlerimi çıkarır. Haddini bil bunlar.
Sizin didişmelerinizle uğraşmayalım değil mi? Orası gün oldu, orası da. Bunlarla bilmez mi? Neyse Zeyşe. Tabii hazır gibi olun. Artık beyimiz yok Yurdan kardeş. Ekmek yediğiniz can bulduğunuz kaba pisler. Bedeli ağırdır. Ödemedik bedelimiz kalmamıştır bu çavuş. Gerekirse bunu da öderiz. Bugün kılıç kullandığın eline çaktıracağım. Yarın öteki eline çakacağım. Sonra ayağına. En son kendi ellerimle çivileri gözlerine çakacağım. Emrine girene kadar bu işkence değil. Ama bu değil. Ne diyor babasının sözlerini? O da babasıyla aynı fikirdedir ama. Bir oğlunlar. Peki diğer beyler? Artık onları toyda öğreneceğiz. Sen ne düşünürsün? Benim sözüme hayvan basında itibar edilmez ama. Öyle değil mi? Vakti zamanında Halep'e gitmeyelim dedim. Dinlemediniz. Başımıza gelmeyen felaket kalmadı. Tam huzura erdik derken yine yollara düştük. Ben gönülsüzdüm. Yine başımıza gelmeyen kalmadı. Ama bundan sonra sözümü dinleteceğim ona. Sualine gelince ben iki oba bir olsun dedim. Yoksa bu kış burada kuşa yayılacağız. Hem bu Moğol kefirlerinden de intikamımızı almamız icap eder. Yoksa bu milletin acısı dinmeyecek. Onların acısını dindirmek de bizim boynumuzun borcudur. Müsaadenle. Selcan. Gel kızım. Buyurun kızım. Ahvalimiz belli olana kadar bir mahalledeki kadınlar Aydoğan'ın kadınlarına yardım edecekler. Yeterince yük oluyoruz. Bari bir işin ucundan tutalım. Olur ana. Ben kadınlarla konuşurum.
Başın sağ olsun demek istedim Gökçe Hatun. Allah size uzun ömür versin Tuğ Tekin Bey. İnsan kardeşini kaybetmesine de bitirebilir. Ben iki abimle uçağımda şehit verdim. Ertuğrul. Bir abiden öteydi benim için. Ben teselli ederim ama. Ertuğrul'da bunu yapanlardan, sizlere başlık yaşatanlardan tek tek hesap soracağım Gökçe Hatun. Kış gelene kadar Türkmenlere yıldırım alırsınız oraya. Bölgeler için seferini bitirmeden Sultan Alaaddin bu çoban sürüsüyle peşine takıp üzerinize gelirsin. Bu sefer sensiz olursunuz. Hiç merak etme Karabük. Hayatlarının en zor kışını yaşatacağım onları. Analarının rahminde yaşar gibi çadırlarına kapanıp huzurla yaşayamayacaklarını görecekler. Ne vakit buluşturacaksın beni Saadettin Göbekli? Bu senin cömertliğine bağlı. Biz oğullar cömert milletsizler kardeş. Saadettin Köpek seninle görüşmeye hazır. Yarın seni onunla görüştüreceğim. O kadar çabuk ha. Sultan Hanım da seni bekler. Demek ki Sultan Hanım da bekler ha. Karabük. Eğer beni anlatırsan senin derin yüzüne. Hepsi bu kadar mı? Daha fazla kadın beklerdim. Çoğu beyni evladını kaybettiler Tuğ Hatun. Lakin en iyilerdir. Tezgahlarınız gece gündüz durmadan çalışır. Malları kış gelmeden illere götürür satarsınız. Benim kadınlarıma ayak bağlamasınlar da. Hepinizin acısı büyüktür. Bilirim. Zor günler yaşadınız. Lakin hepimiz büyük bir savaşın içindeyiz. Beyler otağda toplanmış obalarımızın ahvaliyle konuşurlar. Bizlere düşen de obalarımızın ihtiyaçlarını temin etmektir. Kış gelmeden Erzurum, Diyarbakır, Konya'daki pazarlara malları yetiştirmek mecburiyetindeyiz. Bu da en az savaşan alplerimiz kadar asli bir vazifeler. Durmak yok. Yüksünmek yok. Sadece vazifeler. Kış gelmeden işleri bitirmek şarttır. Obadaki ahvaliniz belli olana kadar kilimhanemizdeki kadınlarımıza yardım edeceksiniz. Öyle midir sence Hatun? Doğrudur Hatunlar. Kızlarımız vazifelerini hakkıyla yerine getirecektir. Merak etmeyiz. İnşallah, inşallah. Hadi bakalım. Bismillah deyip başlayalım.